Unnuk manna Kujataanut alakkarterisuugut, tassa ullumikkut Qaqortumi mittarfiup ammaanersiornerani suleqatigut najuuttut takusaqarfigiumaartsigit. Takunissaat qilanaarnaq. Ila. Arnatsiarlu aallakaatitseqatigeeqqaaterput. Qanoq ippit? Pissangalaarpunga. Kisianni ajunngilaq. Ila. Ullumikkut Qaqortoq sammingaatsiassavarput, mittarfittartut alakkartissavarput, aammalu mittarfittaarnerup qanoq sunniuteqarsinnaanera pillugu innuttaasut isummertissallugit. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortoq tikitsinnagu ippassaq suleqatitta Narsarsuarmut aqqusaarnerat takusaqarfigissavarput. Narsarsuarmi najugalik Stoklund Narsarsuup mittarfittut atorunnaarnera pillugu isumasiulaarparput. Torki, tassa illit ukiut 50 sinnerlugit Narsarsuarmiuuvutit. Ukiorpassuarnillu tassa tamaani najugaqarputit aammalu sulillutit. Ilaqutsiorlutit maanilu meeqqasi aamma. Taamaappoq. Allallu. Tassa mittarfissaq atorunnaarsinneqarnera qanoq igiviuk? Tassa soorunami ineriartorneq nassatarivaat aamma taanna naalakkersuisukkut. Taamatut aalajangersimanerit tassa kiinarisaanni Narsarsuup ullumikkut naggammik timmisartoqarpoq. Suusalinnik. Taanna soorunami misigissutsikkut eqquivoq. Tamatsinnut maanna najugaqartunut. Kisianni aamma tassa nutaaliorneq nammineq pissanganartutut oqaatigisariaqarpara. Taava aamma aqagu ulloq allaasooq. Taava tassanngaanniit tassa ullut nutaat takkutissapput. Taava ineriartornerit takutissavaat qanoq uagutsinnut qanoq periarfissaqartiginersoq maani Narsarsuarmi. Tassa tamaaniiginnassuusi. Tassa naatsorsuutigaarput maani najugaqarallaarnissarput tassa. Pissutsit ajunarsitivissanngippassuk maani najugaqaannarnissarput naatsorsuutigaarput. Ilissinnut qanoq kinguneqarnissaa eqqartornikuuisiuk soorlu immaqa aamma periarfissanik nutaanik takkuttoqarsinnaanera immaqa? Tassa soorlu siusinnerusukkut kaffiimillu aamma vandrehjemmi ingerlataqarpugut. Taavalu aamma angallatinik ingerlataqarluta. Kisianni taakkua vandrehjemmit taavalu kaffi allanut ernitattunut ingerlateqqinnikuugatsigit massakkut uagut immaqa angallamik isumagisaqarpugut. Pissanganaq qanoq pisoqarumaarnersoq. Ukumi Narsarsuarmi sulisut aallallattaarneq isigalugit qanoq ippa? Utaqqilaartariaqassavinnga nipiliornermi. Uku Narsarsuarmi najugallit aallallattaarnerit nuullutik qanoq takullugit ilissinnut? Tassa taanna soorunami misigissutsinik eqquisarpoq tamatigut. Aamma ukiut ataaseq matuma siornatigut immaqa 140 missaaniippugut. Taava naatsorsuutigaarput eqqartullattaarlugu immaqa inuit 30 missaani sinnerutissapput maani. Tassa taanna allanngornerungaatsiassooq. Kakkaammi. Qaqortumi mittarfittaartoqalernera illit qanoq neriuuteqarfigiviuk? Tassa ineriartornerit nassatarivaat. Taavalu aamma siunertaa paasilluarparput. Taava neriuppugut Kujataanut aamma ingatsimik sunniuteqassasoq. Naggasiutigalugu arlaannik oqaaseqarusuppit? Tassa ukiorparujussuit maani Narsarsuarmi najugaqarnitsinni. Aamma maani sulinikorparujussuit aamma aallareernikut tamaasa qutsavigeqarfigisariaqarparput. Aamma maani najugaqaannassallutik aalajangersimasut aamma soorunami qutsaveqarfigalugit. Qujanarujussuaq. Aa. Storki, qujanaq taamatut apersulaarsinnaagatsigit, ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujanarlu. Aviaja, tassa illit timmisartoq kingulleq tikittoq niiffiorpat qanoq misigisimanarpa? Misigissutsikkut attortissimanaqaaq assorujussuaq. Taamatut qangalili ukiorpassuit taanna aamma ilimanaareerami taamatut misigissutsikkut attortissimanassaqqisoq. Siornali maqaasisalereerparput tassa Narsarsuup matunissaa aarleralugu assut tassami. Pikkunaqaaq. Uagut akianiikkaanni Qassiarsuup illuatungaani najugaqaratta savaateqarfimmi. Suliartoraangama ullaakkut Narsarsuup qaammanera isigiuartarakku ukiumi qaammaarilluni timmisartoq tikittussanngoraangat qulliikkumasut, aputaajaasut. Taavalu aamma sikugaangat maanga pisiniarsinnaallutalu inussiffigisinnaallutsigulu ilaa. Inuunitsinni savaateqarfinnut aamma ukiorparujussuarni savaatillit kinguaariit iluanni aamma Narsarsuaq isumaqartorujussuunikuuvoq. Ingammik Qassiarsuup eqqaani uani imaattut savaatillillu allat aamma. Anaanaga massakkut niuffiorpara. Anaanaga tikeqqaarsimavoq maanga 1962-imi. Taava ukiormat. Tassa. Naggami ukiormat mikkusuulluni maanga piaqqiortitseqataajartorlugu. Kisianni Qaqortumi mikkusunnani tassa bilitsersivoq juullikkunnili. Juullinngitsoorli. Tassa aamma tamatta uummateqarfigigatsigu tamanna ila Narsarsuaq. Taavalu aamma angajoqqaakka tamaani Kujataani naapinnikuugamik ataataga aamma eqqaamanarluni. Taavalu ajoraluartumik aamma turistit tungaatigut Narsarsuaq pisoorsuunikuugami ila taassuma Narsarsuaq isaavittut innikuugami. Taava Narsarsuarmi turistit isaajunnaarpata taava aamma maani Kujataanut toqqaannaq Europaminngaanniit isaavittut atorunnaartussaariarmat taanna turistit tungaatigut annikitsuararsuaq tassami. Malugilereerparput booking tungaatigut aamma turistit ikittuararsuusut. Malunnarpoq aamma soorlu Nuumminngaanniit avannaata tungaanut Ilulissat avannamullu ussassaarutaanerusoq timmisartorsuup iluani. Kujataanut annerusumik ussassaarisoqannginnami. Turistinullu aamma akisunerujussuanngortussaalluni aamma Kujataani ingerlaniartussanut. Uagullu aamma inuinnarnut annerusumik akikinnerunavianngilaq, akisunerulissaaq Qaqortukkoortarnissaarput. Taavalu aamma taanna turisterpassuit naammattoortarpagut ukiut kingulliit naggammik soorlu Kujataanut, Kujataaliartut akisunerulertussaanera pillugu Qaqortumullu mikkusunnatik. Taanna uummatimik attortinnaqaaq aamma turistit namminneq uummatimininngaanniit oqaatigisaramikku. Kisianni tassa ulloq pikkunaqaaq soorlu tujormisutut ippunga imaat siunissarput takorlooruminaappoq qanoq ingerlalluarnerutigisinnaanersoq takornariaqarnerup tungaatigut. Kisianni takussavarput pissutsimik takutikkumaarpaat. Kisianni nuannaarpunga anaanama peqqilluni missinnaammata maanga ukioq manna naggammik Narsarsuarmut. Tassa. Ja. Qujanaq apersulaarsinnaasumik. Qaqortumut alakkartereriarta, ullaaq manna mittarfik ammarmat suleqatigut najuupput. Laila aamma Paalu, ilissi tassa siullerpaallusi tjek-innerpusi. Qanoq ippa? Pikkunaq, utaqqikatallugu kiisami. Ukiorpassuit, ukiut 40 sinnerlugu. Ja. Nuanneq, tupinnaq. Ingammik. Taama ukiut amerlatigisut maani najugaqarnikuullunilu, mittarfik taamaattut ingerlaannaq Qaqortuminngaanniit arlaannik aallarsinnaanngorluni tupinnartorujussuuvoq pikkunaq. Paalu illit aamma oqaluttualaarputit immikkuullaalaartumik, tassa taamanikkut aamma misissuisarnikuusimallutit mittarfittaalersoralusi. Taama 85-imi maanga nunasigama teleteknikeritut atorfeqarpunga. Akunnaani Qaqortup avannaata tungaani taatsanik katersivik, taanna sapaatip-akunnerani pingasoriaq. Isumagisarivara taatsanik katersiat taakkua hjemmestyrerimik nassiussortarneri taamanikkut. Utikajaarfiginikooqaara taanna. Nuannersorujussuuvoq aamma. Kiisami piviusunngoqaaq mittarfik. Laila, illit suna qilanaarinerpaavit? Ingitarpanip ningaarpullu takunissaa. Ja, nuuliarnissaa. Anuat. Yes. Illuarta. Ilum. Qujanaq. Taava qanoq ippa mittarfittaarluni? Ukiorpassuit utaqqinikuullugu piviusunngornera inuttut nuannaaqaanga. Siulikka taamatut ulapinnikuusimaqisut toqoqqimagittariarnikut eqqarsaatikka najaqaakka ullaarli. Aatsaat taama persuarsiortigaannga ullaaq arfineq-qeqqaanartarpoq makippunga. Uffartareerlunga naammassillunga maangarusunngaarama. Paasinaqqissaaq. Arlaannik illit angalassamaarpit? Maannakkorpiaanngitsoq angalanavianngilanga immaqa aasiit ilaa. Maannakkut suli pilersaarutiginngilara. Neriuppunga aasiit ilaa angalajumaarlunga. Umiarsuanngikkuma timmisartorumaarpunga. Mittarfittaarnissinni illit suna qilanaarinerpaavit? Tassa qilanaarinerpaasimavara angalaniarneq maannakkut akisoorujussuuvoq. Neriuppunga akia appartinneq qangaatsiartumik angalalersimassasut inuiaqaterpassuaq maanngaanniit Kujataani. Qaqortuunaanngitsoq mittarfittaarpoq, Narsaq Nanortalik aamma mittarfittaaqataappinnngitsoornatik Kujataaniikkami. Nunaqarfeerarmiullu. Tassa taanna qilanaarnarnerpaasaq ullumi piviusunngortoq nuannaaqaanga qamuunarujussuaq. Dorthea, qanoq ippa mittarfittaarluni? Nuannaarpunga assut. Kisianni aamma Narsarsuup eqqaani savaateqarfimmi peroriartornikuugama. Taava aamma nuannaarlungalu aamma aliasullungalu kisianni ukiorpassuit aamma maani illoqarfimmi mittarfik utaqqinikuugatsigit soorunami nuannaarpunga. Ja. Illit tassa namminersortuuvutit. Ilinnut qanoq isumaqassaava mittarfittaarnersoq? Tassa taanna nalinartorujorujussuuvoq suli pissanganarpoq. Qanoq sunniuteqarumaarnissaa. Kisianni neriuuteqarfigivara aamma malugilereerparput. Immaqa siullermik oqaatigilaassavara pisiniarfiuteqarpunga maani Qaqortumi. Taava mittarfissap suliarineqarnera aallartimmat maani suliartorpassuit malinniitaareerput. Aamma naatsorsuutigivara, qularinngilara. Aamma mittarfeqalerpat inuit tikeraartut soorunami aamma Qaqortoq aqqusaarnerulissammassi. Taava sunniuteqarnissaa pitsaasumik taanna ilimagivara. Aamma Nuummi pisiniarfiuteqarama, pisiniarfiuteqaratta. Taamanikkut aamma Nuummi mittarfittaarmat. Aamma taanna maluginikuugatsigit. Taava neriuppunga taamatullu aamma iluaqutaajumaartoq Kujataanut, Qaqortormiunuinnaanngitsoq kisianni tamatsinnut. Taanna neriuutiginaqaaq. Anda, tassa illit maani maanna aamma persuarsioqataavutit sissaluttoq una assiillugu sanasimagakku. Qanoq ippa? Piffissaq sivisuumik utaqqinikuulluni ulloq kiisami. Sivisoorujussuarmik piffissaq utaqqinikuuarput mittarfittaarnissaanut. Qanoq oqassanerluinnaq nalinarpoq. Ilinnut qanoq misiginarpa una mittarfiup iluani assiliaatissatut illit sanaat atorneqalernera? Tassa misigissutsit sakkortoqaat. Taamaasinnaalluni siullermik uppernaatinikuuara tassa aperineqarami ilaa. Kisianni tassa iluatsippara taama. Oqaatigiuminaatsorujussuuvoq una oqaluttuarinissaaliinnaq. Tisilernissaaliinnaq nalinarpoq qanoq oqassanerlugu. Piffissaq qanoq siunissaq atorlugu sanavigit? Tassa taama isikkoqalernissaanut ukiut marluk taava nutarsartarlugu uioritaataarlugit. Taava atortussat iluameernerisa utaqqisarlugit ikkussuuttarlugit iluanut atortussaat. Ikissinnaavara misilillugu. Wow. Ai, kusanaq. Taqqamaniilerikku kusagassaqaaq. Ja. Inuit qanoq igisarpaat takugaangamikku? Nuummi takutinnikuuakka aamma. Nuummiit tupakuloortarpunga taamanikkut takugaangamikku utersaarujussuartarpoq. Narsamiinnikuuakka aamma, Nuummiinnikuuakka. Aataat angerlarfissaminnik apuupput. Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen Qaqortumi mittarfeqalernera pillugu naapipparput. Malene, mittarfittaarnissinni pilluaritsi, qanoq misigivit? Qujanaq, nuanneq, kiisami ulloq taanna utaqqisimasarpoq. Ja, utaqqisimasarput nallermat ullaaq nuannaartorujorujussuulluni iterpunga. Illoqarfissinnut Kujataanullu qanoq sunniuteqassangatippiuk? Pitsaasumik sunniuteqarnissaa neriuuteqarfigivara. Aamma Kujataa tamaat isigalugu pitsaasumik sunniuteqarnissaa kissaateqarfigivara. Qaqortuunaanngilaq, Kujataa tamaat sullittussaavarput. Taamaammat angallanneq aamma ineriartorneq taanna pitsaasumik qanoq ineriartornissaa neriuuteqarfigivara. Tungaanut suut ulapputigisimavasigit? Pingaarnertut immaqa kommuniminngaanniit qatserisartuutigut piareersarnissaat. Tassa ukioq ataaseq qaangiummat ingikkatta kommunimut paasitinneqarpugut piareersimanngitsut. Taamaammat immikkut aningaasaliisariaqarnikuuvugut qatserisartuutigut atortutigut piareersarsinnaaniassammata. Ulloq sungiusarfissaa aamma akuerisaanissaa taanna misilitsinnissaa taanna nallernissaata tungaanut ulapputigisorujorujussuunikuuarput. Taamaammat tulluusimaarsuarpunga ataasiaq misilitsikkamik taanna akuerisaagamik. Taanna assorujorujussuaq uannut isumaqarpoq. Mittarfik Narsamut qanippoq. Arlaatigut aqquserniassamaarpisi, takorluugarivisiuk kommunalbestyrelsimi? Tassa takorluugarinikuuaat Eqalugaarsunnut aqqusineq. Taavalu tulattarfeeraq takanani. Takorluukkagut kisianni allisillugit taanna tullertut Nuuppilummi talittarfittaarnissarput taanna sulissutigissavarput. Aamma Naalakkersuisut qallunaat naalakkersuisut taakku akornanni aamma isumaqatigiissuteqarfiginikuuarput taanna tullinnguussasoq. Taamaammat pilersaarutit annertuut piviusunngorsinnaaneri taanna ullumikkut isumaqarpunga takutikkipput. Taamaammat anginerusumik eqqarsarluta taamatut Kujataa tamaat iluaqutaaffigisassaanik taanna takorluugaqarneq taanna peqqinnarpoq. Malene, naggasiitigalugu qanoq maannakkorpiaq misigivit una persuarsiorneq maani inersuarmi atuuttoq silataanilumi isigisinnaallugit? Tassa nuann' ima ullaaq aqqusineq atseratsigit aamma killitsinnarpoq. Aqqutaani maanngarnitsinni biilerpassuit ingerlaqatigalugit, soorlu filmimiilluni, ulluinnatsinni ungasinnikuunermik, taamaammat isumaqarujussuarpoq massakkut aamma innuttaasunut ammarnera. Siunissaq taanna erinigisarput taanna kiisami piviusunngornerat nuann'. Kommune Kujallermi borgmester Malene Vahl Rasmussen, qujanaq peqatigilaarsinnaagatsigit. Uangalu qujanaq. Qaqortup mittarfittaalernera sunniuteqarnissaa qularnanngilaq. Qaqortumi innuttaasut qanermita isumaqarpat? Mittarfittaarnera pillugu suleqatigut Qaqortumi aqquserngup naapitaminik tipisiulaarput. Gerti, qanoq ippa mittarfittaarluni? Tassa tulluusimaarnartorujussuuvoq. Immaqa silarsuarmi soorlu ammarujussuaannalersoq. Taama oqartariaqarpoq naatsumik. Qanoq massakkut misigivit? Maanna massakkut Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiarpoq. Illit qanoq massakkut misigerujoorpit maanna juunini? Uanga qamuuna immaqa soorlu attortittorujorujussuuvunga. Aamma oqalussiaqartartut tamakku nuannersorujorujussuupput. Aamma imaqannguatsiaqaaq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaasii. Illit angalassamaarpit? Uanga qaqaga angalassamaarpunga, neriallarpara. Immaqa qamani seeqi apeqqutaapput. Mittarfittaarnissinni suna qilanaarinerpaaviuk? Tassa immaqa, tassa illoqarfik ineriartoqqittariaqarpoq. Illoqarfik ammuinnaq ingerlasariaqanngilaq. Qummut aallaqqittariaqarpoq. Qummut aallarpat aatsaat mittarfik iluaqutigiilluarnissaarpoq. Gerti, qujanaq apersulaarsinnaagassiuk. Qujanaq illillu. Qanoq ippa mittarfittaarluni? Kakkaapikkina. Nuann', qanoq quttorissallugu nuanningaarmat. Qamuuna attortinnarujussuaq mikkiartigaat. Tassa illit timmisartoq mittorsiulleq niueqqaartuut, nueqqaartuullutit. Nassataqarputit. Erfalassat angisooq nassarpara allaanerulaartoq. Ilami. Pikkunarami nuannerami. Takutikkusukkakka aamma tassami. Ja, qanoq nassuisinarpara. Mikkiartigaat. Qaqortoq qulaakatsigit killitsisimanaqaaq. Mikkat aamma inuppakuluutit killii kakkaak nuanneq. Meeraallutillu tusalerparput mittarfittaalerluta. Suna qilanaarnarnerpaava? Tassa toqqaannaq arlaanukarsinnaaneq narsarsuanngikkaluarluni tassami. Immaqa uanga nammineq Qaqortormiigama taava uterusuttarlunga naluara qanoq pisoqassimaarnersoq. Qujanaq apersulaarsinnaagassiuk. Aa, qujanaq. Nanna, qanoq ippa mittarfittaarluni? Nuanneq. Kiisami, kiisami. Inuusuttuullunga utaqqilerpara. Kiisa taamatut ukioqalerpunga. Suli ajunngillunga mittarfittaaleratta aatsaat tassa nuanneq. Taava angalalersutit? Angalalerpugut. Soorunami tikeqqaarnerani, aallaqqaarnerani ilaalerpugut. Utaqqinikuunermi. Qanoq misiginarpa taamatut mittarfittaarluni siulliulluni aallaqqataalerluni? Misigisaq pikkunaq. Pikkunaq kulooqaaq nuanneq. Tupinnaq. Sumut angalalerpisi? Københavniliariarluta taava arfininngorpat kiattunut. Teneriffemut. Sapaatip akunnera. Mittarfittaarnissinni illit suna qilanaarinerpaaviuk? Immaqa suna tamarmi qanilleriataarnissaq ila. Maanngaanniit Qaqortuminngaanniit Island ammarpat, Islandimi silarsuaq tamarmi nunarsuaq angalaffigisinnaanngussallugu. Tupinnaqaaq. Qujanaq apersulaarsinnaagassiuk. Qujanaq. Angaju, qanoq ippa mittarfittaarluni? Kaa tupinnaq, kiisami piviusunngoqaaq, ukiorparparparujussuit utaqqinikuullugu. Nuann', nuann', torrak. Illit angalassamaarpit? Ilaana aallaliivippugut. Siullermik ilaaniarsarivugut, taava Københavnimi ilaariarluta Teneriffemi ingerlaqqissuugut, aqaguagisaa. Qanoq ippa ukiorpassuit utaqqinikuulluni timmisartumillu siullermik aallalertumik peqataalerluni? Kaa tussunngunaq assut. Kisianni nuanneq, qujanarujussuaq taamatut, suli ajornanngikkaluarluni aallalerama. Ja. Mittarfittaarnissinni suna qilanaarinerpaavit? Tassa qilanaarinerpaamik aamma soorluluunniit nunarsuarni allani qanillisugut. Narsarsuarmi nunneqqaarnata maanngaanniit toqqaannaq ingerlasalarnissaq. Qujanaq apersulaarsinnaagassiuk. Qujanaq ilissilu. Ilagut Qaqortumi nuannisarsimassaqaat. Ila. Qanorooqsilissarlu saqqummiunneqareerpata Qaqortoq sammeqqissavarput, tamatumuuna mittarfittaarnerata sunniutissai tusarniarfigissallutigit. Haya, haya, haya.